Lero ndi siku yabwino kwambiri. Aisraeli azawoloka mtsinje wa Yorodani. Iwo azalowa mdziko yolonjezedwa. Patsogolo pa anthu muona ansembe. Kodi muchidziwa chimene iwo anyamula? Munsi mwa chophimba chija muli likasa la Yehova. Ichi chitanthauza kuti Yehova iye mwini apita patsogolo pa anthu ache. Pamene musatira Yehova masiku onse, muziwa kuti mupita munjira yolungama. Koma angawoloke bwanji Yorodano? Ganizani ichi. Pamene ansembe abwera ku mtsinje ndi mapazi awo agwira madzi, mtsinje uwuma. Yehova awalondolera iwo kudzera pa mtsinje, monga momwe iye anachita ndi anthu zaka 40 sanafike pa nyanja yofiira. Iye anapanga njira kudzera pa madzi. Pakatikati pa mtsinje, pansi powuma ansembe ayimirira, ndipo Aisraeli onse ayenda. Pamene fuko yonse inamaliza kuwoloka Yorodano, Yehova akuti kwa Yoswa, usankha amuna 12 kuchokera pakati pa anthu, mwamuna umodzi pa fuko iliyonse. Uwawuze iwo atenge miyala 12 kuchoka pakati pa Yorodano penipeni pamene ansembe ayimirira. Nuyinyamule inu ndi kuwoloka nayo ndi kuyika mogona mumene mugonamo usiku uno. Yehova afuna anthu kuti amange chikumbutso motero kuti iwo asakayiwale chimene chinachitika pamalo pamenepo. Mungaone kuti Yoswa ndi mtsogoleri weniweni wa Aisraeli kuchokera pamene Mose anamwalira. Yehova alankhula kwa iye monga momwe anali kuchitira nthawi yatha kwa Mose. Yehova akuti kwa Yoswa, lamulira ansembe onyamula likasa ya chipangano cha Yehova kuti tuluke kuchoka mu Yorodani. Tero Yoswa anawalamula ansembe, ndipo ansembe anabwera kutuluka kuchoka mu mtsinje onyamula likasa ya chipangano cha Yehova. Pamene iwo anangoponda mapazi awo pansi pa mtunda powuma, madzi a mu Yorodani anabwera munjira nasefuka monga momwe analili kale. Kulibe munthu angaone kuti panali njira. Yoswa asimikiza kuti palibe aliyense amene azayiwala chimene chachitika pano. Iye amvera Yehova. Iye anayimika miyala 12 imene ananyamula kuyitulutsa mu mtsinje wa Yorodani. Yoswa amvera Yehova. Koma chifukwa chiyani Yehova afuna ichi chikumbutso? Yoswa afotokoza ichi ku anthu. Iye akuti, musogolo pamene ana anu azakakufunsani inu kuti kodi miyala iyi itanthauza chiyani, mukawawuze kuti munawoloka Yorodano pansi powuma, pakuti Yehova Mulungu wanu anawumisa Yorodani pakalibe inu, kufikira pamene inu munawoloka. Chimodzimodzi monga momwe anachitira ku nyanja yofiira masiku yapita. Iye anachita ichi motero kuti anthu onse a dziko lapansi akaziwe kuti manja a Yehova ndi amphamvu, ndiponso kuti masiku onse muyenera kuopa Yehova Mulungu wanu. Ichi ndi chabwino kwambiri, chifukwa pano muona kuti Yehova afuna kuti ana nawonso amziwe iye. Ngakhale inu ngati ndinu wamng'ono palibe kanthu, Yehova afuna inu muziwe za iye. Ndiye chifukwa chache ndichofunikira kwambiri kumvesera ku nkhani izi, motero kuti inu ngakhale kuti ndinu ang'ono kale, phunzirani momuopera ndi kumkonda Yehova. Panopa Aisraeli ali mu dziko yolonjezedwa. Kodi mwaona kuti Yehova masiku onse achita chimene iye walonjeza? Iwo ali pafupi ndi mzinda wa Yeriko. Kumbukirani mzinda kumene Rahabi akhala. Ndi chiyani chosatira chizachitika? Muzamva za izo mu nkhani yosatira.